Ngapoi kau, Del? Ini apo lagi motong pinggirannyo? Biar cak baru. Ha, pacak nian kau, Del. Be, au, Pa. Banyakan gambaran kau, Pa. Nah, au, Ra. Iyo, Ra. Aku menang banyak hari ni. Boleh jingok dak? Boleh lah. Del, naik pucuk dulu, Del. Kami nak dodok. Iyolah. Lah, cewekan lah kamu tu beduo. Ih, kami dak cewekan. Wah. La, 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 la. La, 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 la. Ado gambar apo be, Pa? Banyak gambarnyo, tapi banyak gambar superhero. Cubo lah ado gambar Hello Kitty, eh. Pasti bagus. Hello Kitty. Belum punyo aku, Ra. Au, Ra, payo jugo nak ngerewangi aku beli takjil. Nah, iyo, Ra. Tu aku. Dah dulu, Pa, eh. Dadah. Dadah. Oi, kau ado gambar Hello Kitty dak? No, katek, Ba. Oi, kau punyo gambar Hello Kitty dak? Katek lah, itu kan gambaran betino. Bi, kau ado gambaran Hello Kitty dak? Ado, tapi lah diambek Madon. Aku tadi kalah main samo dio. Hah? Ak Madon? Dialah raja terakhir yang menjadi peringkat teratas klasemen gambaran di lorong ini. Sehebat apapun dia, aku harus mencoba menantangnya. Mulai ngejut pakai bahasa Indonesia baku lagi.